Señor de Jong, Indebon ta kumpli 40 aña di eksistensia. Kiko bo por konta nos? Sí, korekto. Indebon e aña aki a kumpli 40 aña di eksistensia i nos por bisa ta un logro grandi. Indebon a nifiká pa hopi aña pa komunidat di Boneiru den área di deporte. Awe, un djabièrnè, nos a honra e ex-empleadonan ku no tin mas ku nos awe. Ex-empleadonan ku a nifiká hopi pa deporte, pa Indebon, pa komunidat di Boneiru. Nos a sali mainta bai Rincon, kaminda nos a invitá famianan tambe i nos a pone un krans na tantu señor Boy Frans, en paz descanse, i tambe señor Antonio Trinidad, en paz descanse. Despues di esei, nos a sigui pa bin na Playa. Na Playa nos a hasi mesun kos, kaminda nos a invitá famianan pa t'ei, tambe komunidat di Indebon i diputado. Akinan tambe nos a hasi mesun kos ku Rincon, nos a pone krans na nos ex-empleadonan ku ta señor Silvio Pauleta, en paz descanse, señor Julio Angela, en paz descanse, i tambe señor George Nicolás, en paz descanse. Asina ku awe nos a terminá nos programa di 40 aña, pero e fin di siman aki nos tin muchu mas aktividat i fiesta di 40 aña di Indebon. E weekend aki tambe nos tin mandatarionan di hermana islanan, hefe di servisionan di deporte di hermana islanan ku t'ei na Boneiru, nos tin selebrashon i hopi importante e firmamentu di inisio bèk di weganan interinsular. Esei ta un di e gran logronan ku a kuminsá ku hopi aña pasá, lástimamente el a para, pero manera un 30 aña aki ta un di e programanan ku a inisiá mesora. Nos a bishitá hermana islanan, pone algu riba papel, bin akuerdo, te ku fin di siman aki, den 40 aña di Indebon, nos lo firma pa kuminsá bèk.